Nyoe lampôh nyoe 20 kali 20 meter lôn wakaf keu teumpat kuburan umum. Hana empat teukeusét peudong meuseujid lé saat. Meuhan teulot lé, payah pinah meuseujid. Seandainya tapeugöt jalan sumèe rot lampôh nyan, rot lampôh nyan, umpung. Ék na sang-sang keu jeuet keu gadôh manfaat teuh tapeugöt sumèe. Nyoe lampôh nyoe dah keu, nyoe saboh lampôh, lampôh meuseujid nyoe lampôh wakaf teukeudi. Peugöt bak jak bak mon, peugöt bak keudeh keunoe. Mengganggu manfaat atau meutamah göt? Meutamah göt. Nyang meutamah göt, dia lôn hana. Nyang pertama meutamah göt, nyang kedua hana ubah kan? Meunyoe taperhatikan selama bèk mengganggu in wakaf, ini juga teman penara, baik enam, baik ukoh. Nyoe. Baik ukoh, waktu yang produktif. Dan ureueng bak u beusumèe mangat bèk ié, mangat dua sa, insya Allah. Dan bèk kira-kira teuh geupeugah rauh gobnyan mengganggu nako. Mengganggu hanjeuet geujak ureueng keudeh keunoe hana bebas lam meuseujid nyoe hanjeuet nako. Nah. Nyang phôn, nyang keudua, meunyoe nyan keu atra meuseujid, geumanfaat lé gobnyan teukeusét deungon hana ubah, sang jeuet. Teutapi meunyoe meuseujid jilakèe keuadaan seubalek, nyan talo gobnyan meunang meuseujid. Hom ka talo meuseujid, talo gobnyan nako. Talo gobnyan meunang meuseujid nako. Teuma buka dokumen nyoe deungon hana mengganggu fasilitas atau hana kureueng manfaat. Tapi kadang-kadang keinginan tanyoe bulan zaman, Nyang keu tanyong peue teuma keuneuk peugöt lampôh nyoe nako. Teumpat nyan cit keuneuk pula bungong keindahan meuseujid. Ka peugöt seumèn hanjeuet pula lé, hanjeuet. Adak hana tapeugöt seumèn, hana tapeugöt laén, naleueng timoh. Watèe lôn sang jeuet. Hanjeuet takheun nyoe hana udép naleueng teumpat nyan. Pakon, karena ada sangkira na ureueng syiek saboh lom meuseujid geubi niko. Sangkira na ureueng pasang batako saboh lom meuseujid geubi niko. Barang hana yum. Hana yum. Nibak payah buet nunggu ileue kan. Gèt beungèh. Berarti dalam kesimpulan, seukuran hana penggunaan masjid dalam masa nyan, itu main dulu. Nyo, nyo. Selama ada usaha mungkin ada waktu. Nyo. Tetapi manakala memang di masjid kayak bukan, umpamanya, gagal, nyan, dia bukan. Nyo. Talo geutanyoe niko. Talo geutanyoe pih. Meunyoe keubeutulan, lé po meuseujid talakèe idin lagèe nyan bak nazir jih. Singoh kheun lé geutanyoe peugöt neuproh. Meunyoe geuyue proh bak geutanyoe payah taproh. Di kamoe hana meujak proh karena memang seumèn nyan droeneuh peugöt bèk na tamah biaya kamoe, payah geuproh. Lagi proh seumèn peugöt buka seumèn kubu. Ha, jadi toh nyang awai niko manfaat jih. Geuwakaf keu lampôh meuseujid. Tapeugöt peue laén, enteuk ilakèe lé meuseujid, peue laén nyan pinah. Geupeugöt keu peue laén. Artinya tiap peudong meuseujid, meunyoe peue laén nyang geujok pakai hana sép, meuseujid payah lheueh niko. Sang meunan niko. Nyoe lampôh nyoe 20 kali 20 meter lôn wakaf keu teumpat kuburan umum. Hana empat teukeusét peudong meuseujid lé saat. Meuhan teulot lé, payah pinah meuseujid. Karena jih pinjam pakai. Atau geupeugöt nyoe keu meuseujid kira-kira lampôh. Lôn seumanoe bak sagoe jeuet. Artinya ilakèe laju nyoe hana peuluwah-peuluwah meuseujid. Ka payah pinah nyan mana tu? Buet nyang na bak nyoe kon hak milék, hak pakai. Meunyoe hak pakai, teuntèe na peumilék nyoe. Meunyoe na hak pakai, na peumilék, lé peumilék jih kiban jiatur atoran. Bak soe dan keu soe geuidin pakai, lahé lam balam buruek geukheun nadhir. Lahé nadhir nyoe. Meunyoe kon meunan, enteuk tanyoe jok kira-kira keupada barang, keupada manfaat keu meuseujid, meuseujid keu na tanyoe jok. Tanyoe jok barang keumaslahatan meuseujid, bak soe tajok. Enteuk poh 3 tameudoa, ya Tuhan Guru, ho lôn mé barang nyoe, tajok bak nadhir. Bak nadhir. Maka karena nyan keuh lé geutanyoe nadhir meuseujid, kiban tapeugöt, sebelum tapeugöt ka lheueh geuatur atoran jih. Kon geupeugah nyoe kah keu nadhir, kiban kiki ngon galak droe keuh. Hana, kon hana? Hana. Hak nadhir ka na, nyan garéh. Jadi, deh geutanyoe nadhir ateueh garéh nyang ka geuidin lé Po. Maka geukheun teuk nadhir wajéb jaga toh nyang leubeh aslah keupada Po nyang ka na. Itu hak nadhir.